Walaikum assalam wa rahmatullah. Keén asó, sóbe gom asó né? Alhamdulillah. Toi ekkán hotá fusár gorí diyum, hás gorí zuab diba diri. Incállah. Toi ehón só, ó bái, hoddin age ekkán añí video tulilam, kemfor befare, Bangladecor kemfor eriya. Ede beci faní uiththé, añáre beci báinne request goijjé, toi kessú musáhada goríballai. Toi alhamdulillah, musáhada ziín goijjí honó social media no tulí. Ji. Tóile hítarar sombonde aró aró beci maincé añáre request goijjé, tarare añí modot gorí no farir. Tóile híinor sombonde añí saidde ki duniyar báiyaindóre e video gán foóñsai diyane, ze zentú asé híntun faní uçíyane gór duar luksani óiye, kessú manúic toklif fadde, hítarare musáhada goríballai añáttun e videor maddome hoito mone hoó, tuñí ki hoó? Alhamdulillah, foila cúrur mazé Allar cúkuriya, yar fore onor cúkuriya, one ziyan sual goijjó, beci makuli sual, beci koumor dorod loiyóre sual goijjó, yián beci cúndoijja hotá. Añáttu yiánor juab yián dite mone hoór, tuñí ziín niki musáhada modot goijjó, iín lilla Allare razi goríbar niyote goijjó. Lekin añáttu yiánor mazé yiáno hoito mone hoór, tuñí ziín modot goijjó, iín zodi midiyar mazé tulí dóitta, iín saiyóre aró báiyainde jozbat mazé aiyóre, saiyóre fálana uggúa Nur Kamal bái, dunú hát nái besarattún, íbaye añár mozlum koumore musáhada gorí faijje. Allah pak Robbul Izzote añárattún duniyan hát táki, théng táki, añára ká gorí no faittám. E hó gairot goríyore ítara aró bec bec musáhada goittó. E hotállai tuñí hoiyó to, añí hén ar already añár page or modde, Insani TV channel or modde añí tulí dóri faittám. Ji. Kintu ki nizor personally matter de tollai añí tulí dibállai maincóre deháballa no sai, maincé zane already añí hondilla modot gorí añár koumore. Tóile ehón oinno kiyór hoito bóli eggúa bái mane ki dec bidecóttu age di feçaito híndilla dito bóli, añí tarár sizgín borabor dide híndilla gorí tarár dilgán etminan loi fán video sáte añí goittám duwa. Toi hétolla bóli añí añár siz de tolla añí video no gorí. Thík asé, yián onor cúkuriya. Toi añáttu yián hoito mone hoó, zedún niki añárar koum, añárar e hotá, añárar zuban buzé de báiyain bóinain asón, onora ze ziyóntu e video wa dehór, onora suafor niyote video wa share goríba, like comment goríba, ar ziín niki musáhada modot asé, ziín sódka zahat asé, iín onoráttu hámaka adai gorá foribó. Zaráttu zahat fóros óiye, zahat ada gorá foribó. Zaráttu sódka doonnán zoruri óiye, sódka diya foribó. Toi onora ikká uikká no diyóre, sóiyi zagahánor mazé, kemfor mazé zain maa bóinain hái loi no fari, ocántit asé, ítarar hañsé onora musáhada goríba bóli ummid gorí. Macállah, beci kúci laiggé. Mui zibá dehédde óde kemfor mazé asé de báinne beci tonkisor hálotot hái zai no farer. Toi añí dekídde kemfor mazé asé de, ere bái bóinain hodún asé de, beci duk far, beci duk far. Añíyo mane ki kemfor mazé héndilla gorib ganda maa bóinain asé de, ítara añár nozoror mazé báce de. Onorare request gorí de, zentú ar héntin, héçe musáhada di foçó báiyain, duniyar mazé aijja asó háilla nái. E tuñí bála ziín niki nek ham goríba, iín tuáñr fúañti zabo diya. Hín eddin tuáñlla házot aibó de. Cúkuriya onora video fúrainto foijjonto sai de hénolla bóli, ar añárar video wa saiyéne, toi bec bec gorí share goríba, ar like goríba, mane ki comment box or mazé zanaiba de ki hon bábe hontú añára dekór. Oboicce añára zuab di aicím incállah. Tobe añárar ham óilde bekkúne mili zuli ene kemfor mazé modot gorón. Cúkuriya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.